No tuaj khawb qhiav na. Cov no peb hu ua qhiav liab no na. Cov qhiav liab no mas ntug me me xwb, nws tsis ntug loj npaum cov qhiav daj yom. Tab sis cov qhiav liab no lawv yuav las qha kim zog cov qhiav daj na. Zoo nkauj tshaj plaws. Ntug zoo nkauj tiag tiag no qhiav liab. Ntoo no tab sis lawv muaj ib tso liab tseb no ces lawv hu qhiav liab no zoo tshuaj thiab na. Cov no mas yog mob caj pas mas zoo ua tshuaj, muab tsoo kua haus mas ntxim tshaj plaws na. Cov qhiav liab no na, tus twg yog mob caj pas ho ntshai tias tsam raug kab mob covid no los muab cov qhiav liab no coj tsoo tsuag tsuag ces tov qho dej rau tso kua rau haus mas ntxim tshaj plaws na. Yog tus ntxim mas haus tag ces caj pas yeej khoob kiag li no na. Yeej tsis txhawv qa yeej tsis los ntswg li na. Cov qhiav liab no zoo nkauj tshaj plaws na. Kuv thaj teb qhiav, kuv thaj teb qhiav ntau no puag pem tab sis, ua tuaj rho lig lig ces tsis pom qhiav li lauj. Hlab tshaj plaws li. Tuaj khawb hauv paus yos hauv paus khawb, qhiav qhuav tag tshuav cov nroj xwb.